Keshegi toydan kishigirim sizlerge bir dublyaj bolsın. Jora, brat, nastroy bershi, joq pa sende? Davay. Bay, óletim-aw, aqshanı jazdırıp-jazdırıp, dasturxannan esik jalmadı, qoyshı, qojan. Ózimde bar eken ǵoy nasıbay. O, jora, oń bolsın tuwǵan kúnler, al, tuwǵan kúnler, mına toylar oń bolsın, qurdas qalay, oń bolsın. Oy, shaqırǵan hám, shaqırmaǵan hám, bári júr ǵoy, tanımaymız hesh qaysısın. Bir ózim bir tabaq palaw jeyinshi, ashtan óldim ǵoy. Toyda da birew ket, jora, palaw jeyseń be dep shaqırmaydı. Yoq, men de jeyin-aq, qoysa ózi bir tabaq. Toyda tanıs bratanlar kórip qaldım, Sergey súrip atır ǵoy dep, qayaqtan bilsin men dublyaj isleytinimdi. Jora, kimniń toyına keldik ózi? Polattıń toyına ǵo. Polattıń úylengeni qashshan ǵo, balasınıń toyı da búgin. Onı qayaqtan bileseń? Men Polattıń ózimen ǵo. Ajaǵa, gruppanıń balaları jáne bir shisha sorap atır ǵo, ne qılayın? Úyde qatın baslıq bolsa, usı da bala qarap otırasam, qashan qaytadı eken, ey, qatınım? Raxmet, jigitler, barıńızǵa shúkir, salamat, salamat, salamat. Ay, nasıbay bar ma? Joq, joq, joq. Mına bir bala dım jaqpaydı ǵo, ulıwma ne adam aldı. Oynaǵanın qarash. Oybu. Joq, joq, pashpa, joq. Oy, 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 ey, ey, mal, qoy. Iziń taza kóylek qalay eken? Boladı, boladı, oy, oy. Tońdırıp tastaǵan ótken kúniń bolıp atqan joqpan ba, áytewir. Oynap úyreniw kerek edi. Ortaǵa shıǵıp shash jayıw kerek edi negizi. Sonı men toydıń ortasında mına jigit penen mına qız ayırdı. Oy, mınaw baǵanaǵı mal ǵo. Oy, bul, ha, kútim qıymıldatıp oynaydı ǵo, uyatsız. Sonı menen toyda ekewimiz hám ortasında jatıp, toydı zor qılıp ótkerdik. Toy júdá jaqsı boldı. Odan keyin jolǵa shıqtıq bizler. Jolda mınanday qızıq boldı. Bir telejka qarbız tógilgen, oybu, Shımbaydıń jolında ne, ne degen rasxod dese, balalar ishin shuqıp jep júr. Sol jegeni menen ishi ótip ketti búgin. Sonı menen dublyajım tawsıldı. Sizler qarap otıra bermey, layk, kommentariya basıp ketiń.